La nuit tombait sur la vieille maison de campagne. Dans une petite chambre mansardée, où une fenêtre grinçante laissait entrer le souffle du vent, Max, un vieux chien au pelage grisonnant, se blottissait dans un coin près du lit. À ses côtés, Rouquin, un coq au plumage flamboyant, sautillait nerveusement sur une commode. Max leva les yeux vers lui, ses oreilles légèrement baissées. « Tu vas finir par te fatiguer à tourner comme ça, Rouquin. Pourquoi ne te poses-tu pas un instant ?» Rouquin s'arrêta, mais son regard trahissait son inquiétude. « Comment veux-tu que je me calme, Max ? Depuis qu'elle est partie, je ne sais plus quoi faire. Cette chambre me semble immense et vide sans elle. » Max soupira doucement et posa sa tête sur ses pattes avant. « Je sais ce que tu ressens, » murmura-t-il. Avant, cette pièce résonnait de rires et de pas. Puis un jour, ils sont partis et m'ont laissé ici. Rouquin se tourne vers lui, surprise. « Tu veux dire que toi aussi, tu as été abandonné ?» Le chien hocha la tête. « Oui, au début, c'était insupportable. Chaque bruit dans l'escalier me donnait de l'espoir, mais personne ne revenait. Alors, j'ai appris à trouver du réconfort dans ce qui restait. » Rouquin, touché, sauta sur le lit et se percha près de Max. « Et qu'est-ce qui te réconforte, toi ?» exigea-t-il doucement. Max relève la tête, un sourire fatigué sur le museau. « Le silence, parfois. Mais surtout, sachez que je ne suis pas complètement seul. Toi, par exemple, tu es là. » Le coq réfléchit un instant, puis se laissa glisser du lit pour se poser à côté de Max. « Peut-être que tu as raison, » dit-il finalement. « C'est moins effrayant quand on est deux. » Max posa une patte protectrice près du coq, et les deux amis restèrent ainsi, écoutant les craquements de la maison et le bruissement du vent à travers la fenêtre. « Tu sais, Rouquin, » ajoutait Max d'une voix apaisante, « parfois, ce n'est pas la perte qui compte, c'est ce qu'on fait après. Et je crois qu'on s'en sort pas si mal, toi et moi. » Rouquin hocha la tête, son plumage brillant doucement sous la lumière de la lune qui perçait la fenêtre. « Tant qu'on est ensemble, peut-être que cette chambre n'est pas si vide après tout. » Et cette nuit-là, pour la première fois depuis longtemps, Max s'endormit le cœur léger, son souffle apaisé par la chaleur de son nouvel ami. Rouquin, quant à lui, se leva contre Max, trouvant dans cette amitié inattendue un refuge contre la solitude.